Kom rub kom ze zog. Pom raug poob. Tsis poob thiab, tsis raug thiab. Tus no qav loj xwb no, ob tom. Loj tas, rab koj tuaj. Kis luaj los. Tau taub hau. Yog poob thav los. Xyab loj xwb no. Poob a. Tas khib na yog. Rau taub hau los koj tua. Twb no loj ntau ib lus tau ob lus no. Loj no. Ob yoog nquag nquag. Ces cov loj xam nyuaj cov loj tsaus. Yog nce cov me no. Tsis poob li. Nce pais.